البرنامج الثالث التوجيهات والإرشادات، مشرف معهد نور القرآن فضيلة الشيخ الدكتور محمد الحسيني فرج. الوقت إياه، فليتفضل مشكورا. جزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Apa kabar? Alhamdulillah. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، وهدى إلى السبيل الأقوم، وصلى الله على النبي الأكرم وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، فنتوجه بخالص الدعوات والتهنئة والتبريكات لمعاهد نور القرآن الكريم بإندونيسيا، ونخص بالتهنئة القائم والخادم عليها فضيلة الشيخ الدكتور الحاج علي نور الدين جمال الدين، بمناسبة افتتاح معهد نور القرآن للبنات. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك في هذا المعهد وغيره من المعاهد التي تخدم القرآن الكريم، وأن ينفع به الإسلام والمسلمين، وأن يخدم به الأمة الإندونيسية، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Hadirin yang dirahmati Allah, Fadilat Syekh Dr. Muhammad Husaini Faraj menyampaikan salam penghormatan sebesar-besarnya kepada Ma'had Nurul Quran dan juga kepada Khadim Ma'had yakni Kiai Al-Hajj Ayahanda Kiai Al-Hajj Dr. Ali Nurdin MA atas pembukaan Grand Opening Nurul Quran cabang keempat dan cabang kelima, dan beliau juga mendoakan semoga pondok ini dan pondok Nurul Quran diberkahi oleh Allah Subhanahu. كما أنقل لحضراتكم حب وتقدير أهل مصر إلى كل أهل إندونيسيا وكل الأحباب في إندونيسيا، كل من عرفناهم وأحببناهم في الله، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجمعنا بهذا الحب في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. وأحيي كل الحاضرين وسلامي وتقديري لكل من حضر، وأخص بالذكر الدكتور الشيخ المعتصم بالله حبيبي في الله، نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفع به. Yang dirahmati Allah, berikutnya Syekh Dr. Muhammad Al-Husaini Faraj menyampaikan salam kerinduan beliau yang sangat mendalam kepada warga Indonesia, kepada sahabat-sahabat beliau yang beliau sangat cinta, dan insya Allah cintanya ini karena Allah dan semakin mendekatkan kita semuanya kepada Allah. Dan tidak lupa beliau mengucapkan salam penghormatan setinggi-tingginya kepada Khadim Ma'had Sunan Pandanaran Ayahanda Kiai Haji Dr. Mu'tasim Billah. Beliau juga mendoakan semoga Ayahanda Kiai Haji Dr. Mu'tasim Billah senantiasa diberikan keberkahan dan keridhaan dari Allah Subhanahu wa taala. Amma kalimati لأهل القرآن أهل الله وخاصته، لأبنائنا من الطلاب والطالبات الذين يقبلون على حفظ كلام الله سبحانه وتعالى، هنيئا لكم هذا المقام العالي والرتبة السامية، أن اختاركم الله لأفضل مهنة وأعظم شرف وهو القرآن الكريم، وهذا اختيار من الله سبحانه وتعالى لكم. قال الله تعالى: ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. فأهل القرآن اصطفاهم الله واختارهم من عباده وشرفهم وكرمهم ورفع قدرهم وجعلهم أهله وخاصته، يعني جعلهم أولياءه وأحبابه سبحانه وتعالى، وهذه مكانة لا تعدلها مكانة أخرى ولا منزلة أخرى. قال الإمام الشافعي رحمه الله: من حفظ القرآن الكريم
فقد علت رتبته ومكانته بين الناس. Berikutnya, hadirin yang dirahmati Allah, Fadilatul Syekh Dr. Muhammad Al-Husaini Faraj menyampaikan pesan kepada kita semua yang berkhidmah kepada Al-Quran, hani'an lakum, yakni sebuah kesyukuran dan kehormatan yang agung buat kita semua yang berkhidmah kepada Al-Quran, karena insya Allah kita berada di maqam yang tinggi sebagaimana firman Allah, summa awrasnal kitab alladhina istafaina min ibadina. Kemudian kami wariskan kitab kami Al-Quran ini kepada hamba-hamba yang terpilih. Beliau juga mengutip pendapat dari Imam Asy-Syafi'i rahimahullah bahwasanya makom kedudukan seorang yang berkhidmah kepada Al-Quran adalah kedudukan yang paling tertinggi di antara golongan manusia yang ada. Naam. Ya ahli Al-Quran, Allah subhanahu wa ta'ala ja'alaka rabbaniyan, ja'alaka abdan rabbaniya, واختارك لتحقيق مراده في الأرض لتحفظ كلامه. قال الله تعالى إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. فحافظ القرآن الكريم يحقق هذه الآية، يحفظ القرآن في قلبه وفي صدره وينقله لغيره، فلا يضيع القرآن ولا ينقص ولا يحرف بأسباب كثيرة، منها أن الله اختار بعضا من عباده يتفرغون للقرآن. إذا شغل الناس بالدنيا فهم ينشغلون بالقرآن، إذا تهافت الناس على المال والشهرة والمنصب وغير ذلك فإن أهل القرآن لا تشغلهم مناصب الدنيا ولا يبتغون من ورائه شيئا من أمور الدنيا، وإنما اختاروا من يكون لهم جليسا في القبر، من يكون لهم شفيعا يوم القيامة، من يرفع الله به درجاتهم في الجنة فيكونون مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. هل هناك أفضل من هذه المهنة؟ قال الله تعالى، قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما، من هم؟ هم حفظة القرآن، حملة القرآن، رفع الله ذكرهم وشأنهم ودرجاتهم في الدنيا والآخرة. Baik, hadirin yang dirahmati Allah, berikutnya Fadilatul Syekh Muhammad Al-Husaini Al-Faraj menyampaikan yang kedua yang harus kita syukuri dari khidmah kepada Al-Quran, menghafalkan Al-Quran adalah sebagaimana firman Allah, inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Dan sungguh kami telah menurunkan az-zikr atau Al-Quran, dan sungguh kami menjadikan baginya para penjaga kalam ilahi. Hadirin yang dirahmati Allah, Syekh Husain berpesan kepada kita semua, jika kebanyakan manusia larut dan disibukkan dengan urusan duniawinya, maka para penghafal Al-Quran juga sama-sama sibuk tetapi disibukkan dengan kalam ilahi. Maka kedudukan mana lagi yang lebih tinggi daripada kedudukan ini, karena yang dipelajari adalah kitab Allah, dan sebagaimana firman Allah tadi, inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. نعم. يا أهل القرآن، أنتم فاكهة الناس في الأرض، أنتم أفضل الخلق على هذا الكوكب. الله سبحانه وتعالى اختاركم فطبتم وطاب ممشاكم إلى مجالس الذكر ومجالس العلم ومجالس الحفظ ومجالس الفهم ومجالس العمل ومجالس العلم، فأنتم الأترجة أفضل فاكهة الناس وخير الناس وأعظم الناس، هم حملة القرآن. رفع الله مقامكم وأعلى شأنكم وطيبكم ظاهرا وباطنا في الدنيا والآخرة. ألم تسمع قول النبي صلى الله عليه وسلم الذي قاله أبو موسى الأشعري؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم: المؤمن الذي يقرأ القرآن ويعمل به كالأترجة، طعمها طيب وريحها طيب، فحامل القرآن
طيبه الله في الدنيا وطيبه في الآخرة وطيب قلبه بحمل القرآن وطيب ظاهره وأخلاقه بالقرآن، فأقبل على أوامر الله واجتنب نواهيه، تفز بطيب طعمك وريحك في الدنيا والآخرة. نعم. Berikutnya Fadilatul Syekh Dr. Muhammad Husaini Faraj menjelaskan kepada kita semua bahwa keutamaan dari menghafal Al-Quran, berkhidmah kepada Al-Quran, mempelajari Al-Quran adalah Allah akan mengangkat derajat para pembelajar Al-Quran. Kenapa? Karena Abu Musa Al-Asy'ari pernah menyampaikan sebuah hadis dari Rasulullah SAW bahwa seorang yang beriman kemudian membaca Al-Quran itu seperti buah utrujah. Buah utrujah disampaikan oleh Syekh Husain adalah sebaik-baik buah yang dimisalkan oleh Nabi Muhammad SAW bagi orang mukmin yang menghafal Al-Quran. Casingnya indah, aromanya juga wangi, dan rasanya pun juga lezat sekali. Oleh karena itu beliau berpesan dari 3 hal ini, semoga para penghafal Al-Quran, para hamalatul Quran juga baik hatinya, menjalankan segala perintah Allah dan menjauhi larangan Allah, dan insya Allah aroma yang kita bawa kemanapun adalah aroma yang sangat indah dan wangi harumnya. نعم. حبيبي في الله يا من تحفظ القرآن، اتق الله في السر والعلن. قال الله تعالى: واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. فلا يحمل لا يصح لحامل القرآن الكريم وجامعه بين جنبيه أن يقارف المعاصي أو الذنوب حتى لا تمحق منه البركات وتحبط منه الأعمال وتحول دون الأجور. الله سبحانه وتعالى أعطاك في القرآن الكريم كل شيء وكل خير وكل علم وكل هدى. قال الله تعالى: ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. يكفيك هذه الآية. الله علمك في القرآن علم كل شيء وجعله لك نورا ورحمة وهدى وبشرى في الدنيا والآخرة، فماذا تنتظر؟ فاتق الله يعلمك الله سبحانه وتعالى كل ما تريد. Berikutnya Fadilatul Syekh Dr. Muhammad Al-Husaini Al-Faraj berpesan kepada kita semua para hamalatul Quran, ittaqillah, agar kita senantiasa bertakwa kepada Allah dalam keadaan yang sunyi maupun dalam keadaan yang tidak sunyi. Maka beliau menasihati kepada kita semua agar seorang hamalatul Quran tidak seyogyanya untuk bermaksiat dan terjerumus dalam dosa-dosa, sehingga keberkahan dari Al-Quran tidak hilang dari dirinya. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, Syekh Husain mengutip dari firman Allah, Al-Quran ini fungsinya tidak hanya sebagai hudan, petunjuk, tapi dia juga rahmah, dia pembawa rahmat, dia juga busyra, dia juga bayanan. Maka pesan beliau, ittaqillah wa yu'allimukum wattaqullah wa yu'allimukumullah. Jadi kita bertakwa kepada Allah, insya Allah Allah akan mengajari kita. ثانيا عليك بالإخلاص لله سبحانه وتعالى. يجب على كل حافظ للقرآن أن يخلص النية لله سبحانه وتعالى. لا يحفظ القرآن من أجل الدنيا ولا من أجل المناصب ولا من أجل الأمور المادية أو المعنوية، وإنما يحفظ القرآن لله ويحفظ القرآن للآخرة. فالإخلاص شرط لقبول العمل. قال الله تعالى: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. وعلى الإنسان الذي أعطاه الله القرآن ألا يهمل في حفظه ومراجعته حتى لا ينساه، وأن يعمل بطاعة الله سبحانه وتعالى، لأن المعصية سبب النسيان، ونسيان القرآن الكريم من أعظم المصائب.
قال الضحاك ابن مزاحم رحمه الله: ما من أحد تعلم القرآن ثم نسيه إلا بذنب يحدثه. ما من أحد تعلم القرآن ثم نسيه إلا بذنب يحدثه، لأن الله تعالى يقول: وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير، وإن نسيان القرآن من أعظم المصائب. نعم. Baik, hadirin yang dirahmati Allah, berikutnya Syekh Hussein berpesan kepada kita para generasi Hamalatul Quran agar kita senantiasa mengikhlaskan niat kita dalam mempelajari Al-Quran karena lillahi ta'ala, karena orientasi ukhrawi. Jangan sampai kita menghafal Al-Quran hanya karena orientasi duniawi. Jangan sampai kita menghafal Quran hanya karena mencari pangkat. Jangan sampai kita menghafal Quran hanya karena mencari materi duniawi. Maka ikhlas menjadi salah satu diterimanya amal kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Beliau mengutip di akhir surah Al-Kahfi, "Faman kana yarju liqa'a rabbih", maka siapa yang berharap bertemu dengan Tuhannya, maka hendaklah dia beramal dengan amal yang saleh dan tidak mensekutukan Tuhannya dengan suatu atau apapun. Dan ini adalah ada di keikhlasan. Beliau juga mengutip seorang ulama yang memberikan nasihat agar para penghafal Al-Quran tidak meremehkan dari sisi takrir atau murojaah atau mengulang hafalannya. Dan beliau juga berpesan agar kita menjauhi maksiat. Kenapa? Karena maksiat bisa berdampak kepada hilangnya hafalan, kualitas hafalan kita menjadi lemah. Dan beliau mengutip dari pendapat ulama ini, tidak ada satupun seseorang yang kemudian membaca Al-Quran, kemudian menghafalkan Al-Quran dan dengan sengaja melupakannya, maka dia termasuk berdosa. Dan Syekh menjelaskan lebih detail lagi, dosa melupakan hafalan Al-Quran ini sebagai musibah yang paling besar bagi para penghafal Al-Quran. Nah, qala al-ulama inna nisyan al-Quran min a'zam al-masaib, fanukthir min ta'ahudihi wa tilawatihi wa tartilihi. فترك مراجعة القرآن نوع من أنواع الهجر. ترك مراجعة القرآن نوع من أنواع الهجر وصنف من صنوف الذنوب والمعاصي. قال أبو العالية رحمه الله: كنا نعد من أعظم الذنوب أن يتعلم الرجل القرآن ثم ينام عنه، يعني يتركه حتى ينساه. وقال القرطبي رحمه الله، قال الإمام القرطبي رحمه الله: من حفظ القرآن الكريم أو بعضه فقد علت رتبته بالنسبة إلى من لم يحفظه، فإذا أخل بهذه الرتبة الدينية حتى تزحزح عنها ناسب أن يعاقب على ذلك، فإن ترك معاهدة القرآن يؤدي إلى الرجوع إلى الجهل بعد العلم، والرجوع إلى الجهل بعد العلم شديد. وكيف ذلك وقد أمرك رسول الله صلى الله عليه وسلم بتعاهد القرآن، يعني المراجعة يا أستاذ فريد. فقال فيما ورد عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه، قال صلى الله عليه وسلم: تعاهدوا القرآن، فوالذي نفس محمد بيده لهو أشد تفلتا من الإبل في عقلها. يعني القرآن عزيز، وإنه لكتاب عزيز، يعني شريف وكريم. إذا تركه الإنسان فإنه يذهب سريعا من ذاكرته ومن قلبه حتى يهتم به. قال الإمام مسلم: وفيه الحث على تعاهد القرآن وتلاوته والحذر من تعريضه للنسيان. بقيت نصيحة واحدة ونختم إن شاء الله. Baik, hadirin yang dirahmati Allah, Syekh Hussein melanjutkan terkait pesan berikutnya, yakni tentang murojaah. Beliau mengutip dari ulama yang bernama Abul Ali dan juga Al-Qurtubi, Imam Al-Qurtubi,
tentang bagaimana seseorang yang kemudian menghafal Al-Quran, kemudian lengah dan tidak menjaga hafalannya, maka termasuk dari a'zamil masaib, yakni musibah yang paling besar bagi para penghafal Quran adalah melupakan hafalan yang pernah dihafalkan. Dan juga mengutip Abu Musa al-Asy'ari, yakni pernah meriwayatkan dari Rasulullah SAW, ta'ahadul Quran, yang artinya kurang lebih jagalah hafalan Al-Quran. Kenapa? Karena Rasulullah SAW bersabda bahwasanya dia lebih mudah terlepas dari seekor unta dari ikatannya. Jadi ketika kita banyak bermaksiat, maka secara tidak langsung berdampak kepada cepatnya hilang hafalan kita. Oleh karena itu, di pesan yang sebelum terakhir ini, Syekh Hussein menguatkan kita semuanya agar tidak jemu-jemu untuk senantiasa murojaah, menjaga hafalan kita semuanya. النصيحة الأخيرة: حامل القرآن الكريم هو صورة الإسلام يمشي على الأرض، كما قالت عائشة رضي الله عنها عن نبي الرحمة رسول الله صلى الله عليه وسلم لما سئلت عن خلقه قالت: كان خلقه القرآن، كان قرآنا يمشي على الأرض. فحامل القرآن يجب أن يكون عليه الوقار والسمت الحسن والخلق الحسن، لأنه ليس كسائر الناس. قال الفضيل بن عياض رحمه الله: حامل القرآن حامل راية الإسلام. حامل القرآن حامل راية الإسلام، لا ينبغي له أن يلغو مع من يلغو، ولا أن يلهو مع من يلهو، ولا يسهو مع من يسهو. وينبغي لحامل القرآن ألا يكون له للخلق حاجة، لا إلى الخلفاء فمن دونهم، وينبغي أن يكون حوائج الخلق إليه. يعني يجب أن يرفع في المجتمع، وأن تكون له مكانة عند الأمراء والرؤساء والوزراء وسائر الخلق، لأنه يحمل كلام الله سبحانه وتعالى. فيجب على كل حامل القرآن أن يتخلق بأخلاق القرآن، وأن يتخلق بالأخلاق الصالحة، وأن يكون قرآنا يمشي على الأرض. معي يا أستاذ فريد؟ وأخيرا نسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك في معاهد نور القرآن، وأن ينفع بها الإسلام والمسلمين. Semoga keberkahan selalu. Saya cinta kalian karena Allah. أحبكم في الله. نسأل الله أن يبارك فيكم جميعا، وأن يبارك في معهد نور القرآن، وأن يحفظها، وأن يحفظ الدكتور علي نور الدين، وأن يحفظ السيدة ميمونة والسيدة ريانا وكل الأحباب والطلاب والطالبات. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك فيهم وأن يحفظهم وأن ينفع بهم. نحن نحبكم في الله. جزاكم الله خيرا. بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baik, hadirin yang dirahmati Allah, pesan terakhir dari Syekh Hussein adalah pesan bagi para hamalatul Quran agar menjadi suri tauladan, membawa Al-Quran berjalan di atas muka bumi. Rasulullah SAW ketika Sayyidah Aisyah ditanya bagaimana peran Rasulullah SAW, maka Sayyidah Aisyah menjelaskan kana khuluquhul Quran, akhlaknya adalah Al-Quran, beliau adalah Quran yang berjalan. Maka Syekh Hussein di akhir pesan ini berpesan kepada kita semua agar senantiasa tidak hanya sekedar hafal, tapi kita juga berakhlak Quran. Kenapa? Karena beliau mengutip bahwasanya hamilul Quran, membawa Al-Quran kemana-mana, berjalan di muka bumi ini adalah ibarat hamilur rayatil Islam, seperti pembawa panji-panji Islam. Dia tidak akan mengeluh di saat orang-orang yang biasa mengeluh, tidak akan merasa sendirian ketika di saat orang-orang lain merasa kesepian. Maka ini adalah pesan yang terakhir dari Syekh Hussein. Kemudian beliau juga mengucapkan semoga keberkahan
senantiasa dilimpahkan kepada Ayahanda Kiai Haji Dr. Ali Nurdin MA. Semoga keberkahan senantiasa dicurahkan kepada Kiai Haji Mu'tasim Billah dan juga kepada Sayyidah Maimunah, Ibu Hajah Riana, wa Syekh tahduru Sayyidah Riana fi hadal majlis min Jakarta ila Bandung wa tuballigh salam ilaikum. Assalamualaikum katsiran. Baik. Yang terakhir Syekh Husain mengucapkan saya cinta kalian. Biasanya seperti itu, dan terima kasih, syukran jazilan fadilat Syekh, jazakumullah khairan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.